A ver, eh, qué eh, quieres eh, eh, dice para mí eh, una persona que tratando eh, estudia eh, tratando aprender eh, español eh, qué quieres para mí. que puedas eh, tratar de hablar más hablar más y que ajá pero igual quiero que que, que mejores licencia mejores ajá, a que pueda como hablar más rápido Nunca. Ya. No, nunca. Ah. No. <laughs> Esta es primero para tú. Sí. Ah. la aplicación. ¿Y cómo qué? ¿Mandé? ¿Cómo qué? Eh, para primero. Ah, ¿cómo fue? ¿Cómo, cómo eres? Sí, sí. ¿Para sí. ser primero? Sí. <laughs> Me caíste muy bien y luego eh, leí las descripciones sí. de tu perfil y decían que eres muy buena onda, muy muy agradable. Uh, gracias. <laughs> Yo nunca hab, eh, hablo una persona eh, de México en video llamada no o sea que también soy ¿Era? perdón Ay, se cortó como um, que o sea también soy como la primera persona Sí. ¿Qué <laughs> festejarlo? Eh, ¿Cuántos años tienes? Tengo 24 años. Ah. Yo también. Ve también. 24, sí. Eh, pero eh, un mes eh, antes. Eh, Ajá. Yo tengo veintitrés. Ahora, Tenías... ahora veinticuatro. Okay. Tu cumpleaños fue en mayo. Mayo. Eh, bueno. La última día del mayo. Treinta y uno. Treinta y uno, sí. Y tú, eh, ¿cuál día eh, tu cumpleaños? ¿Cuándo es mi cumpleaños? Mi cumpleaños es el 14 de febrero. 14 de febrero. Ajá. Eh, 14. Eh, 14. 14. Ah. Febrero y muy, muy bien. Eh, ese día en México sí. celebramos el Día del Amor y la Amistad o San Valentín? San Valentín Ajá. Uh, pero uh, ¿tú no tienes cuarentena? ¿cuarentena? Ca caren ¿cuarentena? I don't know. <laughs> ¿cómo es eso? como que um, Tú, tú no puedes salir, eh, no puedo nada, yo estoy en. ¿Cuarentena? Cuarentena, sí. Es, este momento En este momento sí tenemos cuarentena, pero yo te decía que el 14 de febrero sí. nos celebramos San Valentín. Ah, tu, cum tu cumpleaños, eh, también eh, celebramos el día del valentín, San Valentín. Ajá. Eh, ah. <laughs> yo olvido, yo olvido ahora, yo olvido. ¿Lo vas a olvidar? ¿O no lo vas a olvidar? No lo vas a olvidar, no lo. No lo voy a olvidar, o sea, tú no lo vas a olvidar. Ah. Uh, bien. No voy a olvidar. Ajá. Uh -huh. No voy a olvidar, sí. <risa> <risa> a veces, a veces eh, me puedo hablar español muy bien. A veces Estoy, eh, tengo muy eh, tensión, tensión. ¿Ok? ¿O nervios? Nervioso, sí. Uh -huh. ¿Por eso? Cuando quiero practicar el inglés. ¿Cómo? Eso me pasa cuando quiero practicar el inglés. Me pongo muy nervioso. Ah, eh, similar. Sí. Por eso. ¿Pero es <laughs> por eso. Eh, yo bebo agua. <risa> <risa> Para no hablar, ¿verdad? <laughs> no, no, no. <laughs> Para, tu para, plan. No, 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 para pensar. <laughs> cuando ¿Sombre? cuando cuando yo bebo um, agua, yo tengo el tiempo para pensar. Ah, ok. <risa> <risa> Qué <bueno. Yeah. risa> Sí. Cuando me toque hablar inglés, voy a tomar agua. Eh, puedes tra Puedes tratar tanto, eh. sí, ahora okay. eh, que, eh, si quieres, eh, po podemos hablar en inglés, okay. si quieres. Yeah. Estaría bien. Vale, <laughs> me toca sufrir ahora. ¿Quieres verme sufrir? No, no, no. Eso es no um, sufriendo. Eso es eh, ayud ayudarle. Ayudarle, ayudarte, ayudarte, sí. Cuando cuando usas el le, ¿eh? por ejemplo, lo que tú dijiste ahorita de ayudarle. ¿Ayudarle? Eh, nos, nosotros, o sea, ¿Es correcto? Nosotros lo usamos para las personas mayores. Mayores. Ajá, adultos, pero ya ancianitos, eh, ancianos. Eh, personas que no... Eh, hablamos eh, como eh, mis amigas Ajá. es como el respeto de el... eh. Ay... ayudarte ella, es de amigos ah. vale entiendo muy bien okay. Okay. y ahora el tiempo de inglés oh.